Pemirsa, Perdana Menteri Jepang memerintahkan jajarannya untuk mengantisipasi timbulnya kerugian besar saat negeri itu dilanda topan Haisen. Ia juga memerintahkan warganya mengevakuasi diri atau mencari perlindungan di tempat yang aman. Saat topan Haisen semakin dekat ke daratan selatan Jepang pada hari Minggu 6 September, aliran listrik terputus dan mendorong pihak berwenang untuk merekomendasikan evakuasi dan memperingatkan potensi curah hujan yang tinggi dan angin yang belum pernah terjadi sebelumnya. Topan Haisen juga menyebabkan air pasang dan gelombang besar laut. Pihak berwenang dan Badan Manajemen Kebakaran dan Bencana FDMA mendesak evakuasi dini untuk lebih dari 100.000 rumah tangga di prefektur Pulau Selatan Okinawa dan di Kagoshima, Kumamoto dan Nagasaki di Kyushu, Pulau Selatan Utama Jepang. Meski demikian, menurut penyiaran publik NHK, satu pusat evakuasi di Miyazaki mencapai kapasitas dan berhenti menerima pengungsi sebagai tindakan pencegahan terhadap virus corona. Perdana Menteri Shinzo Abe pada pertemuan dengan Menteri Kabinet mengingatkan jajarannya untuk hati-hati mengantisipasi kedatangan topan Haisen. 台風第10号は大型で非常に強い勢力を維持して明日にかけて九州にかなり接近または上陸する恐れがあります。広い地域でかつてない記録的な大雨、暴風、高波、高潮となる恐れがあり、最大級の警戒が必要です。 Mengantisipasi bencana, maskapai penerbangan juga telah membatalkan lebih dari 500 penerbangan yang berangkat dari Okinawa dan Jepang Selatan. Selain itu, layanan kereta cepat di Jepang Selatan dan Barat juga telah dihentikan operasionalnya. 河川の氾濫や高潮等の危険性が高い地域のお住まいの方々をはじめ、国民の皆様におかれては、自治体等からの情報に十分注意し、避難や安全確保等、命を守る行動を直ちに取っていただくことをお願いします。 Topan Haisen diperkirakan memiliki tekanan atmosfer 945 hektopascal di tengahnya. Badan Meteorologi mengingatkan pada Senin 7 September, angin dapat berhembus dengan kecepatan hingga 216 km per jam. Dari Kagoshima, Jepang, kontributor Nusantara TV melaporkan.